Ketupat ni asal daripada mana? Bukan asal daripada Terengganu, bukan asal daripada Selangor. Ketupat ini asal daripada, kalau dapat buat benda ni, raya lah, nak raya macam mana pun. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankannya. Hari ini kita sudah menjalankan ibadah puasa selama 20 hari, geng. 9 sampai 10 hari lagi kita akan merayakan Hari Raya Idul Fitri, Nah, dalam merayakan Idul Fitri tersebut, Indonesia dan Malaysia itu memang lebih kurang, Gang. Memang lebih kurang, dan tak ketinggalan makanan tradisi, yaitu ketupat. Ketupat itu asalnya setahu saya, geng, itu dari Indonesia, tepatnya di Jawa, dan mempunyai arti yang tersendiri. Ini ada salah satu ulama Malaysia yang mengartikan hal tersebut. Artinya itu apa, dia orang lebih paham. Saya ada videonya, geng, kita simak dulu ya. Ketupat ni asal daripada mana? Bukan asal daripada Terengganu, bukan asal daripada Selangor. Ketupat ini asal daripada dicipta oleh Sunan Kalijogo, Wali Songo yang 9. Sunan Kalijogo, dia buat satu makanan yang kita kenal hari ini, ketupat. Nama asal ketupat ini panjang, ketupat ini ringkasan. Nama asal ketupat itu adalah Kiblat Papat Lima Pancir. Panjang nama makanannya. Kiblat Papat Lima Pancir maknanya 4 arah mata angin, 1 pusat menuju Gusti Allah. Ada 4. Tuhan. Utara, timur, selatan, barat. Tanah, air, api, angin. Semuanya balik pada yang satu, iaitu Allah. Sunan Kalijogo, dia perkenalkan ketupat. Dia nak ajar kita bahawa Syawal, bulan kita balik jadi fitrah. Sebab itu daun ketupat ini, orang Jawa daunnya muda itu dia panggil daun janur. Janur itu bukan bahasa Jawa, bahasa Arab. Dari kalimat Ja'an Nur, telah datanglah cahaya, cahaya hidayah. Daun janur dimasak pakai santan. Santan ini dalam bahasa Jawa dia sebut pangapunten. Pangapunten kebetulannya maksudnya adalah minta maaf. Kemudian daun janur ini tadi dianyam bersilang-silang sebagai simbol dosa yang begitu banyak, bertindih-tindih. Dosa 2, 3, 4, 5, banyak dosa bersilang-silang. Direbus, nanti 1 Syawal bila nak makan, kita potong 2, di tengahnya putih. Maka dia pun berilah tazkirah pada orang ramai. Tengok, kita ni sekarang masuk banyak dosa, Ramadan kita bertaubat. Nah, tengok 1 Syawal apa jadi pada iman kita. Dia pun potong tupat, tengok putih. Inilah iman kembali pada fitrah. Orang pun faham. Itu asal usulnya ketupat. Ada falsafahnya. Baik itu setiap makanan yang dicipta oleh para wali-wali, semuanya ada falsafah. Saya sendiri asli orang Jawa, geng, dan saya memang belum seberapa paham ya tentang asal usul ketupat itu sendiri yang berasal dari daerah saya sendiri. Tapi yang membuat saya pelik itu, ini ulama Malaysia, geng, dia tahu arti-artinya, adatnya, asal usulnya, dan sangatlah lengkap sekali. Nah, buat kalian yang penasaran raup wajahnya seorang ustadz atau ulama Malaysia ini siapa dan juga bagaimana raup wajahnya, yuk kita lanjutkan videonya, geng. Sebab itu orang tua-tua dulu, ini saya nak kongsikan. Sebab raya dia tak boleh orang Jawa. Dulu dia buat nama asal ketupat tu Kiblat Papat Lima Pancir. Nama asal panjang betul nama kat pengenalan dia. Tapi lama-lama panggil ketupat saja. Kenapa Kiblat Papat Lima Pancir? Kiblat Papat ada 4 arah mata angin, 1 pusat menuju Gusti Allah.
Baik itu dia 4 segi, utara, timur, selatan, barat, semuanya balik kepada Allah. Kalau kita tengok, dia buat daripada apa nama daun. Daun tu daun janur kata orang Jawa. Janur ni nyom muda. Kalau bahasa tu bahasa Arab, janur. Dia untuk pengetahuan ibu-ibu dan para penonton sekalian, setiap perkara yang kita amalkan dalam agama ada sebab dan pencipta sejarahnya. Sebagai contoh, kita malam ni program kita Telekong Talk. Telekong ni mana mari perkataan telekong? Siapa cipta? Telekong, perkataan telekong. Telekong ini pun hasil tangan Wali Songo juga. Sebab itu telekong tidak ada negara Arab. Pergi negara Arab, orang Arab semayang pakai apa? Yang perempuan mana ada super kita. 3 piece, 2, dia pakai bayar aja satu saja. Yang menciptanya Wali Songo juga. Dulu kalau sebelah Sunda tahun 1870-an dipanggil Mukinah. Mukinah. Orang kita Pantai Timur panggil Mekana. Mekana. Atau pakai Mekana. Kan dengan orang Mekana lah. Pakai Mekana lah. Pakai Mekana lah. Telekong. Telekong ni bahasa Kuala Lumpur. Dulu pakai Mekana. Mekana ni daripada Mukinah, asal dari bahasa Arab Muqanna. Muqanna maknanya menutup. Muqanna jadi Mukinah, sampai kita jadi Mekana. Orang Sunda asal. Orang Jawa sebut rukuh. Orang Aceh, kita ni banyak ke Aceh Sumatera. Selekom, selekong, telekom, cerita je ni. Cerita falsafah budaya. Kemudian daunnya pula dianyam. Bersilang-silang. Sebagai simbolik dosa kita banyak. Siang malam, pagi petang. Kemudian bila dah siap dimasak, direbus, ketika nak dihidangkan, dia akan potong 2. Dan dalam isinya warna putih. Dan ketika itulah dia akan menyampaikan tazkirah pada masyarakat. Inilah kita masuk Syawal, balik pada fitrah, putih, bersih katanya. Ini kecerdikan orang-orang alim zaman dulu. Sebab itu Sunan Kalijogo, dia kalau tiba je 1 Syawal, dia akan hadiahkan seluruh jiran-jiran dia 1 ketupat dia akan bagi. Dan dia akan selitkan kata-kata, monggo kula aturi nampi ketupat kelen santen, sedaya lepat nyuwun pangan punten. Orang Jawa ini mungkin ya. Dia kata, terimalah daripada saya ketupat sayur santan, semua kesalahan mohon dimaafkan. Maka persoalan balik pada fitrah inilah yang menyebabkan kita bagi orang Islam sunat bergembira. Sebab itu kata Yusuf Al-Qardawi, ada 6 momen yang kita sunat hukumnya bergembira. Pertama sekali raya, kena gembira. Yang kedua, menghadiri majlis perkahwinan ataupun kita sendiri yang berkahwin, kena gembira. Ataupun suami kita berkahwin, kena gembira juga. Jangan sedih-sedih. Ya, jangan sedih. Janganlah. Yang ketiga, jumpa dengan orang lama tak bertemu, sunat bergembira. Yang keempat, bila ada walimatul urus ataupun apa juga walimah, majlis-majlis kenduri kendara. Yang kelima, majlis akikah, sunat bergembira. Dan yang keenam, bila dapat baby, dapat cucu ke kawan kita dapat anak, sunat hukumnya kita bergembira. Namun begitu hadirin hadirat sekalian, bukanlah gembira tu gembira kata orang Pantai Timur, gembira selok gitu, ho-ha, bukan. Gembira dalam agama kita minta orang yang layak saja boleh bergembira. Bersyukur mungkin ya. Orang-orang alim sebut walaisal id liman labisal jadid bal huwa liman ta'atuhu tazid wala liman tajammala bilibasi wal markub bal liman ghufirat lahu zunub. Apa artinya? Bukanlah raya itu hanya berpakaian baru, tapi yang berhak untuk gembira adalah orang yang ketaatannya bertambah. Dan bukanlah raya itu sekadar cantik-cantik dan berkenderaan yang bagus, tapi hanya yang patut layak menyambutnya orang yang telah diampunkan dosanya. Sebab itu peganglah satu kata-kata, raya milik semua orang Islam. Tapi Idul Fitri hanya orang terpilih saja yang berhak merayakannya. Raya siapa-siapa boleh sambut, melompat sana sini, main mercun siang malam, lah tak ada hal. Tapi Idul Fitri balik semula pada factory setting, itu orang tertentu saja. Kata Islam ulama aja. 2 saja. Pertama, orang yang ketaatan bertambah. Sebab itu kalau kita nak tahu kita layak bergembira atau tidak, mari bandingkan Ramadan baru-baru ini, ibadah bertambah ataupun tidak.
ataupun lebih teruk dari Ramadan yang lepas. Kalau lebih bagus, silakan bergembira. Khatam Quran misalnya berjaya, tahun lepas tak berjaya, gembiralah. Kita berjaya buat tarawih tanpa gagal, alhamdulillah, maka gembiralah, tak ada masalah. Tapi kalau lebih teruk pada tahun lepas, tak payahlah gembira sangat, sikit-sikit sudahlah. Yang kedua, kata ulama, orang yang telah diampunkan dosa-dosanya. Adapun bagaimana nak tahu dah diampunkan dosa, yang ini banyak merujuk pada diri kita sendirilah. Kadang-kadang ada orang dia nak tahu, dia pergi ke Mekah dulu, Allah ampun atau tidak dosa dia. Macam mana dia nak tahu? Kalau pergi Mekah senang saja. Kalaulah masa di Mekah, hari-hari pergi Masjidil Haram, balik ke Malaysia, haram pergi masjid, belum lagi. Maknanya belum lagi lah. Dia kesan selepas ibadah, oh itu yang paling mustahak. Orang yang ada kesan lepas ibadah, itulah petanda dia dah dapat keampunan oleh Allah. Itulah sikit sebanyak Prof Datuk. Kita akan buka juga Q&A kepada ibu-ibu kita pada malam ini. Kita panjang-panjang sangat, pening kepala pula, banyak pasal Poh Jawa, pening kepala pula. Jadi kita sekadar itu, kita akan bincangkan pada pusingan yang seterusnya kalau ada sebarang persoalan daripada hadirin hadirat sekalian. Soalan saya mengenai fadilah Khatir Syawal kan. Kita masyarakat Malaysia, Melayu di Malaysia ni menyambut Syawal terlalu gembira. Terlalu gembira. Dengan hari raya Kurban. Apa pandangan Datuk mengenai ini? Sebab macam jadi satu tradisi orang-orang Malaysia, orang Melayu kita ni menyambut sepanjang bulan Syawal, ya betul. Terima kasih atas persoalan itu. Persoalan yang begitu baik sekali. Iaitu bagi sebahagian daripada kita di Malaysia ini, Idul Fitri ataupun Lebaran ini begitu identik sekali dengan cuti, balik kampung, tradisi-tradisi tertentu, makan, kuih-kuih raya macam-macam. Mercun, gembira luar biasa, berhibur sampai sebulan betul lah kita gembira. Maka bagaimanakah kita menengok suasana ini? Teringat saya pesanan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Bergembira Syawal ni tak ada masalah, tapi ingat, raya kita yang paling sebenar-benar raya ada 5. Ini kena jaga, kena ambil perhatian. Ni yang betul-betul kita nak raya sebenar. Pertama sekali, hari yang kita lalui tiap-tiap hari, yang mana kita tidak dicatatkan dosa pada hari itu. Ini raya betul. Kalau daripada pagi tadi sampai malam ni, siapa di sini tak ada buat dosa, kecil, besar, ini layak untuk raya hari ini. Tak payah tunggu Syawal nantilah. Hari ini dah boleh raya dah. Yang kedua, kata Anas bin Malik, orang yang boleh keluar daripada dunia ini ataupun meninggal dunia nanti dengan membawa iman, dapat mengucap 2 kalimah syahadah, terpelihara daripada tipu daya iblis dan syaitan. Ini layak gembira, selamat dari tipu daya syaitan. Yang ketiga, kata dia, orang yang nantinya berjaya menempuh titian siratul mustaqim dengan aman, selamat daripada huru-hara pada mahsyar, selamat daripada seksaan malaikat zabaniyah. Orang ni layak untuk gembira betul-betul. Itulah raya bagi dia. Dan yang keempat, kita akan raya betul-betul apabila tibanya hari kita dimasukkan ke dalam surga dan terpelihara daripada seksaan neraka jahim. Ini layak gembira. Yang kelima, hari di mana kita dapat melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang kita sembah selama ini dapat kita menengok dengan mata kepala kita sendiri. Jadi mari kita bertanya, yang kita gembira bagi nak gerak ini, 5-5 ni dapat tak kita masukkan dalam kelakuan tabiat perangai kita yang gembira tak tentu arah tu tadi? Kalau dapat, gembiralah. Tapi bagi orang yang beriman, dia hanya fikirkan macam manakah aku nak sampai target satu hari, tak ada buat sebarang dosa. Kalau dapat buat benda ni, raya lah, nak raya macam mana pun. Kalau tidak, sederhana-sederhana saja. Wallahualam. Terima kasih atas persoalan tadi. Saya itu semakin yakin kalau bahwasanya ustadz atau ulama ini mungkin keturunan orang Indonesia, khususnya di Jawa ya, atau mungkin juga dia orang itu memang mempelajari ilmu-ilmu itu agar tidak salah paham, karena ada tanya jawabnya tadi kan. Jadi kalau ada orang bertanya itu harus boleh menjawab, karena
sebagai ustadz ini semacam kita sebagai imam, geng, sebagai bapak ya, ayah. Jadi yang harus kita ikuti. Jadi mau ucap apapun dia lebih berhati-hati, dan saya sendiri mendapatkan banyak pengalaman, banyak pengetahuan dengan video singkat tersebut yang dulunya saya itu kurang paham tentang hal seperti itu, geng, tentang asal usulnya ketupat, lepas itu tentang cara kita merayakan raya, dan ternyata raya itu sebuah kebahagiaan gitu. Semoga kita bisa mendapatkan ilmu dari tersebut. Itulah, saya sendiri pun orang Jawa Tulen, saya orang Jawa asli, tapi jujur saya pun nggak tahu asal usulnya, karena pak saya itu dulu pernah sih mengajari seperti itu asal usulnya, cuman saya sudah lupa karena diajari itu waktu kita kecil. Setelah saya mulai dewasa, saya sudah kerja, jadi keluar dari rumah dan lepas dari pendidikan orang tua. Tapi jejak saya ini jangan ditiru, geng. Harusnya itu kita harus tetap taat kepada orang tua ya. Meskipun saya jauh di perantauan seperti ini, saya pun juga masih tetap taat dan juga hormat kepada orang tua. Nafkah pun masih ada, alhamdulillahnya. Semua itu rezeki saya bekerja di Malaysia. Semoga dengan video yang saya tayangkan ini, kita semua itu bisa menambah wawasan, menambah pengetahuan, menambah ilmu, menambah pengalaman. Dan kalau saya ada salah dalam tutur kata saya, mohon dimaafkan yang sebanyak-banyaknya, karena saya hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan dosa ya, geng. Kita berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Jainal Story, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.